Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intaikan biag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailinged itinagan addigna, adinan din nakamat ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Saan nakapabor iti lalaki anak asawaan ti kabsat ko. Rugyak ti agsalaysay, idi agayan ayat da paylaeng. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Digna. Dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anya kamot ng Chona. Di kalakit din nakapili iti nasaya at basit anak ayan ayatam. Anya nga iti maganap mo iti dayjay Aleo. Ni Manang Mat, kat no nasingpat mat ni Leo, kan nagagatpay. Kat no ba sa gulero dayjay, na ibarbarangay pay, kasano nga ibagam anasingpat. Na minsan laang mat na ibarangay. Kan saan na matabasol? Limaban laang mat. Agrason ka pay laeng. Kas ka ni manong mo arumano at ipilyam nga agbalin nga asawam. Nagagat, nasingpat, nalawa ti dagana at taltalunan na. Saan anabisyo, kan awan dakas nga aramid na. Pangsapulak nga itikaskan kwa na, Manang. Adu dita, ti mas nasaysayaat, ngam iti dayjay Aleo. Ni Leo nga rot ti ay ayatak, Manang. Ay, katisua. Ngam saan kanto nga agbababawi, inton agasawa kayon, kat sakit to ti ulo. Adamot panunot ni Chona, manumuteng ti tawon na. Iso asaan mon apakibiangan no asino ti pakiayan ayatan na. Kaya't ko laang matasalak ni ibang ti kabsat ko, nanang. Apay ngamin at ikabsat mo ti sipsiputam. Nasingput mo't ni Leo akaayan ayat na. Ay, agpada kayo lang ka ni Chona mang ibagbaga na singpet dayjay Aleo. Adda ayamat na singpet, ana ibarbarangay. Naminsan laeng dayjay, kun saan na abasol. Kasano nga rod, ana kasigurado kayo asaan na abasol. Inamin na lang nga rodon nga iso tinagbasol. Agawid kakit din, taing kailutuan ti asawam. Saan at ikabsat mo ti pakaburburi-buram? Naggapuam, apa di ka pala nakaluto. Pasensya kan Romano, napanak iji balay dananang. Apay, adda parikot ijay. Adda. Anya nga iti parikot? Ni Chona nilakit din nakapili iti nasaya at anak ayan ayatan na. Ti kayat ko kuma, jay kasken ka anasingpet. Talagang awanan sa pulok ken kalakay. Adda aminen ken ka. Adday ta ka manan akong hakon. Nakarumanan na panangidayaw mo kanyakon. Ay katapay sumat. Awan na pulos pa nagbabawik, anak ikalay sa ken ka. Alang haruden, ingkagluton tani, mabisina kon. Ala, mabitlaan nga rod, lakay. Apay anak ka umay kaleyo, anya ti bagam, Kaya't kalaang nga kasao, Manang Digna. may papaniti. Amo kasaan ka apabor kanyak para itikabsat mo. Naimbag mo, tamom dayta. Ita, itultuloy mo pay lang ti makirelasyon iti kabsat ko. Manang, ay ayatak ni Chona. Katap no mapanaknakak anadalos ti gagam ko. Agkasar kamin. Anya? Amahan mo pagparikutom lang di kabsat ko. Kabaalam ka di nga ipaayan itinasaya at abiyag di kabsat ko, ha? Aramidak ti amin. Tapno saan kami nga agrigat kini Chona, Manang. Talaga ka di apulos adi ka dumngeg iti pambagbaga, ha, Chona? Manang, amok der aramidak. Saan kumamot asika ti agpili iti lalaki a para kanya? Ay, awan at talaga ti ammom. Imbagak lang arudon, akas ka ni manong mo arumano ti pilyam. Anya nga ro ti maaramidak. No kas ka ni Leo ti inayat ko. Ala, makaamo ka iti biyag mo. Ngamdi kanto agsangit-sangit nga umasidag kanya. No dumteng ti panawon, nga agbabawi kan anak ikasar ka ni Leo. Saan ka amadanagan, Manang? Kasaan to amapasamak dayta? Mangrugilakit din ti kalbaryo ni Chona. Saan tumot adimgag kanya. Ay nakakaskasar da payla, kalbaryon ti ibagbagam. Patsyak nga agparikot to dayjay ka ni Leo.
Ay na, saan mo mat kumaakad nga ni Leo? Di lang ata umapal kanya kon, anasingpot tinakiasawaa. Ang mga nunasing-singpat pa'y deji a Leo ngam iti siya. Ay, awan lat amo kon lakay. Ang mga no jay tula makidindin nanugan ti aramiden na dita. Kat inton kwan, maibarangay manen. Ay una yan, Chona. Malaman, ngam ada ka pala ang agsibsibog kadagiti mulayo anatan. Apay, di asawam ngay. Agurigor nga rod, manang. Iso asya kun at imang trabaho iti trabaho na. Amangan mo itong pampambarla ang di asawam. Gaputa talaga asadot. Saan asadot ni Leo, manang? Kita aman. Siya, ibabaon nak ayamot ni Romano nga agtrabaho iti talon. Kat saan mat? Awan mo't siguro dakas na, no tulungak ti asawa kang trabaho iti talon, manang. Wen, awan dakas na. Ngam no nakiasawa ka kuma itikas ka ni Manong mo a Romano, di saan ka kuma nga agtrabaho akas kita. No awan ni Bagamon, panawan na kon. Tailipas kon dahito aramida. Ne, si kamot ti masabat ko, Yumi. Sa dino tinagapwam? Kwa manang, nagnaaklaang dito'y kataltalunan niyo. Naggapuak ijay balay da apong ko. Kunak no naggapu ka dita kalapaw ni Romano, dita kataltalunan. Saan manang? Anya kumangay ti aramidak dita? Ay, kunak danapan mo imbaga iti asawak. Awan manang, 5 basaklaang. Kasta ka di. O sige nga rod, tamapan ko ituludan iti merienda ni Romano. Or urayak nga agawid, ngam jakmeten na uray. Apay pailangan surot mo ti merienda dito'y kalapaw. Kasanokat di kamot la maurayan nga umay agmerienda, alas 3. Intun maminsan, saanan anas kan nga isurot mo ti merienda dito'y. Agbambanog ka lang. Agawid akto, numabisinak. Talaga nga'y ayatan na kanya. Basit laang mo't apan nakabannog ko. Agdandanag ka. Uray pay. Agawid ak, asan anas kan nga isurot mo ti merienda. Nanang, umayak man. Ay, kat umay kalata, anak ko. Anya ti ibagamaya. Umay kuman ito day ti karabasa. Nagkilnat nga minakarabasa dagitoy. Iso nga umay kayo ikan. Ay nagadumag. Di mo kumaindagas mo jay adim jay maysa. Agmula damot ano kayat da. Saan dan nagmula iti karabasa? Ingka man kay di ikan. Tanay, saan dan nagmula iti karabasa? Ikam ata dumawat kamot no anya tinateng nga inmula da. Masaduta ko na mapan iti balay da. Sa anak adumawat iti mula da, takabaelak ti gumatang. Ay, da kayon tulantan ti mangtad iti karabasa kadakwada. Ibati kun dito'y balayo. Balang araw, siyak tulatan ti mangtad kadakwada. Anya nga itachona. Nadamag kumot, ana ibarangay manen nilakay mo. Saan nga iso ti akin basol, manang? Iso tinapan nagreklamo iti barangay hall. Gaputa damang taktakaw kadagiti mula na. Wen ngam nagpabasol ka no, mat nga awan mat pamanaknak na. Talaga mo't aday jay nga imong tinagtakaw. Pangalaan na ko maiti ilako na amais, katawan mo't mula na amais. Awan mo't maibaga na, no sa dino tinangalaan na iti ilaklako na. Talaga mo takas ta una ya panangisakit mo iti asawa man niya. Natural! Asawa kat nga rod, manang. Imbes ati adim ti sakit mo, saan mo? Takas la di asawa na pa'y ti sidiram. Kat isumat nga minti damag ko, nanang. Agpapabasol nga awan mo't ebidensya na. Apay, saan pa'y nga umanay nga ebidensya di natiliwan da nga aglaklako, ngam awan mo't mula na. Kat no impalako da ngay kankwana. O di baga na kuman no impalako da. Awan mo't mairason na nangalaan na iti mais. Basta saan ko atinakaw kun kuna na mo lang. Tila ser-serken mo't da dya tao. Mangibabain. Karbengan na ti agreklamo, numatakaw mo dagiti mula na. Saan amang ibabain ti kasyay, digna?
Anya man ti umay mo ibagale, yo. Ay, kuwa manang. Naramanak jay mula ni Manong Romano a Carabasa. Jay man inted ni nanang. Kaya't ko kumamati agmula. Umayak ko madumawat iti binina. Awan dito'y ni Romano, ada ijay talon. Jak amo no sa dino ti pangiduldulinan na kadagiti binina. Ay, sige nga rod manang. Tadanunak man ni Manong Romano ijay talon. No saan mo ang makita ijay talon, danunam ijay kalapaw na. Amahan no agin ina na dayjay iti kastoy nga oras. Sige nga rod manang. Mapanak pa'y. Oh, apay nagbiit ka man. Nakadawat ka? Manang. Adda ibagak. Anya, apay akas nagnervyos ka. Kuwa ngamin. Naabutak ijay kalapaw ni Manong Romano. Kuwa manang. Kaduhanan ni Yumi. Lamo-lamo da. Apay atinong panak manang. Salawasaw ka! Pudno ti bagbagak manang. Pumanaw ka! Diyak ka ta makita ti panagrupropam! Panaw! Pakawanan na kumamanang digna. Pangasimtasan ka kumangagdardarom. Ikarik, adaywa ko ni Romano. No kasta, podno ti imbaga ni Leo. Wan manang, nadanunan na kami ka ni Romano. Iso di magasa kon nga agkidaw kan kay ti pamakawan. Naramid ko lang ti kasjay. Gaputa kayat ko ti makalpas iti adal ko. No kasta, tultulungan na ka ni Romano? Wan manang, ngam itatammo mon ti pudno. Saan ako namang riribok? Adaywa ko ni Romano. Katsapay la kumata mapakawan na. Ayop ka! Isumot lagayam asaan mo akayat a sumursuro takijay talon. Gaputag kita kayo iti dayjay ayomi. Pakawanan na kumandig na. Tay talang ti maibagam. Saan mo ka di nga amo abasol ter aramidam? Amok. Ngamjak magawidan ti baging agbasol. Sino ti mas ayayatam? Dayjay ayomi? Wano siyak? Sikat ti asawa hagdig na. Ti saludsud ko ti song batam! Sino ti mas ayayatam kada kami? Saan ngay ayatan ni Yumi? Inusarnak lang. Ngamiso ti ayayatam? Kasta! Saan anapukaw ti panagayat ko kan ka? Tasika ti asawa ka. Hinday tayaw ka. Nagdalos ti panagkit-kitak kan ka. Ngamgayam at nalimad nga aramid mo. Pakawanan na kumadig na. Nagwinaswas kami gani Yumi. Agsipod ta mabutangan. Diyak amo no mapakawan ka pa'y Romano. Kandiyak amo. No kasano nga isublik ti panagtalag ko kan ka. Agyaman na, Jonah. Sige. Agtungtong kayo pa ha. Tadapa pa na. Mabitla ang Leo. Dua kayo kumakayat ko ang makasarita. Ha? Imaya, takayat ko ti agkidaw iti pamakawan kada kayo adwa. Nang runakan ka, Leo. Awan kanyak dayjayan manang. Pasensya ka no kinadgan ka. Impagarup ko no saan ka anasaya at para iti kabsat ko. Manang, awan mo ti sakit tinakam ko kan ka. Tinapatag kanyak. Kat mapanak nakakansyo na ng ay-ayatak unay. Impagarup ko no nasimpat. Kan ay-ayatan na ti asawak. Ngam mo't gayam. Husto daytan manang. Pagtungtungan nyo anasaya at kanimanong Romano dayta. Uwan, katsapay la ko mata mapakawan na kumatyo na. Amo ka nagbidutak. Saan ka nga agliday, manang? Nasayaat mo, tanaam mo amon ti madi nga aramid ni Manong. Tapno saan nga agnanayon aluklukwan na ka. Katadakin ka nga ang desisyon. Numapakawan mo pa'y, wano saanan. Aging ita, saan ko pa'y anapakawan ti asawak, Mr. Lonely? Gapo tano malagip ko ti inaramid na, kasla bumagbagang ti barukong ko. To'y pagayam mo, digna. Agyaman nakpagayam digna, iti dayto'y apakasaritaam.
Amin tayo, agkamali ka nagbasol. Ngem pagsayaatan na, tadumteng latta ti makuna, apanagamiris. Akat ala, padasem asursurwan ti mamakawan. Ket pakawanem ti asawam, iti kasta, baliwan yu ti mangrugi, para iti pamilyayo. Angam kitdi, anda amin ken ka, apangeddeng. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Digna. Dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kan iti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay marang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.